Kisaswk kok banglaima bai abono kitingwino khoroktamno chakhu sulwi bwtharna naikha Udaipur Central Road amchaio Somrat Deb mungwi khoroksa borok. Police ni bisingtwi saimankha, thanai sangrong salni horo Rahul Das, Ujjwal Das, Shekhar Das mungwi khoroktam bayaprok Somrat Deb bai khe kok banglaimani abono twino o khoroktamno Somrat Deb chakhu sulwi bwtharna naikha. Abo bai khoroktamno sak belai kheno dukhu mankha, tai borokno khosawi Gumoti sakham nogo langthajakha. Aboni yagulo borokni sak belai chayungma bai Agartala GBB Trauma Center o refer khairwjakha. Khoroknwini mokolo tai khoroksani sago belai kheno dukhu mankha hinwi saimankha. Aboni yagulo teibo saimankha khoroknwi Ujjwal Saha tai Shekhar Das no puila beremni sak cherwi naimani yagulo Gumoti hakor sakham nogo rihorjakha. Patimungno rwgwi Rahul Das ni nukhungni bisingtwi khe Somrat De ni sakao kaisa mamla bo haino boksinjakha. Patimung rwgwi saimankha Somrat De twini company ni malik, hai khe ba bugra. Bini mungwi mamla boksinjakha PKPUR PS/138 dara 118/2/109 Act BNS no twinai RK Pur PS o mamla boksinjakha. Aboni logi logino naimwthangrok todonto o ongkhorwi patimungno chakhu sulwi yorwi bwtharna nainai Somrat De no bini baithangni nokni simi RK Pur PS o romwi tubukha naimwthangrok. Aboni yagulo Somrat De no hangkor tai daira judge ni sakao bwskango bo haino twlangjakha. Tai police ni bwkhaktwi salthamni remand sanjakha. Patimung twinai amchai belai kheno tungphla bo nukjakha. গতকাল আনুমানিক 12টা 10-15 মিনিট নাগাদ নিউ টাউন রোডে সম্রাট দে নামে এক ব্যক্তির সঙ্গে কিছু লোকের ঝগড়াঝাটি হয়। এর ফলে সম্রাট দে ওই তিনজন ব্যক্তিকে ধারালো অস্ত্র দিয়ে আঘাত করে। এর ফলে তিনজন ব্যক্তি গুরুতর আহত হয়। এদেরকে আগরতলা জিবি হাসপাতালে প্রেরণ করা হয়। এর মধ্যে রাহুল দাস নামে এক ব্যক্তি গুরুতর জখম হওয়াতে এখনও জিবি হাসপাতালে ওদের ট্রিটমেন্ট চলছে। তিনজন আহত ব্যক্তির নাম রাহুল দাস, শেখর দাস এবং উজ্জ্বল সাহা। যার আসামির নাম সম্রাট দে, বাড়ি new town road, বাবার নাম সত্যনারায়ণ দে। একে আজ কোর্টে প্রেরণ করা হয় এবং পুলিশ তরফ থেকে 3 দিনের পুলিশ রিমান্ড চাওয়া হয়। কোর্ট থেকে আমাদের 3 দিনের পুলিশ রিমান্ড দেয়। আগামী 29/12/2024 ইং তারিখে আবার তাকে কোর্টে প্রেরণ করা হবে। এই police case registered number? RK Pur PS case number 138, ধারা 118(2), 109(1) বিএনএস। আচ্ছা, একটি সূত্রে খবর যে সম্রাট দে, তাদের একটি জলের কোম্পানি রয়েছে। সেটা আমরা খবর পেলাম যে নিউ টাউন রোডে এদের একটা জলের কোম্পানি আছে, যার নাম সম্রাট নামেই আছে, যতটুকু আমরা জানি। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।